Rong. Laso alam aphuthak alam non neli kaningje abang ke la LAMPS along nelitum candidate kethur alam doikoklo lapen la alanglitum nelitum aphan la jitu opposition a-party atum nelitum aphan nangpu la alangli Dorsing Singnar kaningje pen alam neliphan nangpu-iklo je aphone nangchelo abang ta 10:30 apor anlo, thik neli ta kangri kangkrang pen. Amatsi alangli abang nangputhulang neliphan ta withdraw noi pulo. Lasi laso alam pen ta penang an nangpu-iklang, pen nangkarju nangpatet tok ta do-iklo. Aphrangsi ke neliphan abang ke nangpu-iklo, la Congress I along pensi, neli ta aphrang ke Congress I lo, sitame neli ke la Bangalore Karnataka pen vangjui pen aphi ke la MLA laso election pen jutdet aphi ke neli dak nangchelelo Karbi Anglong ladak la Phuloni district nangchele-iklo sitame neli abang ke halatum a-party abang choi-ik pu amatsi neli ke APHLC anat abangsi neli ke lutdun-ik choklo. Amat laso alam aphuthak alam abang ke alangli abang aning nangcherengno pen ajoine penlo neliphan nangarjutap nangarjutrulo. Ta o nane pen atangka alanglitum along pensi vandet lasak dak pensi APHLC lahai kethur pu nangthan-iklo. Lahai alangli abang voice record nangbipi-koklo, lasi neli abang ke Congress I anat abang ke ning dokde pen na, nening hanghe pusi neli ke lapu anat APHLC anat, anat abangsi dun-ikjuilo. Lasi neli non anta la APHLC anat abangsi do-ik thiplang lapen la nelitum klemrappet APHLC party lapen la nelitum an abang ke la nelitum CRP president atum anta nelitum non anta lapusi do thiplang. Lasi alangli abang ke neliphan nangpulo je Hemari Teron asopo Sanjeev Teron along pensi poisa KNC APHLC thur kethurdun ma pu lahai ta nangarju-iklo. Lasi poisa ta vandet pusi nangpu-ik sita neli ke chingki ta longle pen alangliphan ta Dorsing Singnar aphan ta neli ke chingki longle pinlang laso aphrang pen ke. Anke la non LAMPS nelitum along LAMPS along la candidate kethur la bang krepho angbong tame nelitum laso atengsi nelitum keklempon kedampon tame nelitum laso ateng pensi dodam-ikbom, nelitum chingki longle. Lasi alanglitum aphan ta neli la abang ke neli ahin pen abang ke hingno pusi pu-ik nangkoklo. Lasi la Congress I anat abang ke neli ke nening hanghedetlo. Lasi pu APHLC anat abangsi neli ke non anta lapusi do-ikbom. Lasi alangli abang neliphan voice record pachethang abang ke la abang ke choi-ik-edetlo. Inut a-leader, inut a-candidate pu-ik abang ke la Dorsing Singnar abang alangli abang kaningje dam abang choi-ik-edetlo. Laso abang ke neli lasi diya chohang-iklo la alangli Timung asangho atum aphan ita kadokave la nelitum klemrappet APHLC mate la nelitum kachesongbom sisi laso aphuthak arat atum an aphan ta neli ahin pen abang choningri-iklo. Lasi halaso alam abang ke neli mo pen ta than-iklo, kangri kangkrang laso ajoine pen neliphan phone nanglo pen nangkarju nangkarjutap nangtarle-iklo. Lasi neli ke laso alam pen abang masi non pini la rat along tame neli diya chohang-iklo. Teron sangho aphan nangli tangka pi pu laso alam ko-an ahoklo? Laso alam abang ke neli ke ningjedun longle, Teron sangho aphan abang ke hala Dorsing Singnar abangsi alanglisi keningje. La neli abang ke laphan abang poisa pi pu abang neli arjulongle. Athema neli Karnataka kedo thu aphrang neli Congress I dunbomlang, neli halaso adhu abangsi ho Karnataka poisa nang supply la Sanjeev Teron abang nelitum aphan. Oh, corona adhu laso poisa kethanji pu amat alangli la Dorsing Singnar abang nangkarju pater toktik lapen parlin parlo nangkarju amat neli ke kangri kangkrang amat lapusi thakdun tha, pu ke thakdun-ik amat laso alam pensi alangli abangsi nangpangdakdet. Laso alam-ik. Lasi non ta do alangli Babu Teron tame alangli chethan-ikpo, alangliphan jong-ikpo. To, tangte ahoklo je dak ilitum Phuloni LAMPS chu kedamtang Paipai chiklo ingkoi Deobar arni election pathulo. Laso pathu tangdet pen ilitum kerem kehai ta angthek kado ta thekronglo. APHLC ke banghini pen la-an ke BJP atum ke anghoi cherailo. Laso pen aphisi alangliphan phone kechingki pu akoi neliphan tangte vang ke lalo. Election det aphi la he puthot ajo aphisi alangliphan ke phone number do tahai lo aphrang pen, amatsi alanglitum abang phone chingki amatsi neliphan alam ta nangne ponrok amatsi voice record chalonglok amatsi neli abang ta ining kejangje pen ining kosonsi lason le ahok he alam le koson pensi nangkekoi pon ma pu alangli Bongrung Sangho aphan ta neli ta ining ke-oi kangdip pen neli ta pini so klardak pen laso press meet along abang ke neli ta pu alam ta paklang dak po pusi neli ta enong lile tangka alam ke neli ta lasi nangchethan-ik. Neliphan pulo suri ne sirkep, alangliphan pulo suri kep. So tangka ke non ta nelitum yo pu-etlo daksi. Neli ke tangka ta enlongle, alangli ta enlongle alam abang ke. The alangli abang ke hor pu kejunno arni puri chit ne pini amatsi alang abang ke bang thap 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 pu ningdun thap ningdun pu le. Lasi aduk ave aphan la nelitum la ka-ol la Karbi Anglong do-an atum aphan ta pachinilo je lake ahok kali. Enlongle atangka ke alangliphan ta kebok thap mate alangli ta hor kejun kangkrang kene kejunno arni puri chit amatsi alangli abang ta ningdun thap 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 pu pen amatsi, amatsi anong abang ke hala Dorsing Singnar abang ke voice record padokok amatsi nelitum aphan nongno kevan ason nangdokok nelitum aphan APHLC la rat chari nelitum ta khei longri chinghon laso aparty aphan ta alanglitum abang ke nongno asonsi itum aphan nangvanrong. Lasi laso aputhak alang abang ke neli ta klardak pen chethanlo je neli ta enlongle, alangli ta enlongle, neli kachini ateng te. Lasi laso aputhak alam abang ke neli ta laso press meet along chethan kangtung-ik ke, kechethan klardak pen chethan ke neli ke lahenlo. Lapen ke keklem ta neli ke APHLC klembomji. Lapen kadokave nelitum la APHLC asong do-an atum anta nelitum ke aso abang ke isivet dothipji. Isivet chesong rapetji, neli isivet dothip nang pusi neli ke nanglitum kadokave la rat aphan ta neli ahin pen pachinilo.